осколаны битерәтчілер болғойын үксігіт бұхарымы көп болу қанық жәуері қатуттастар ғытын. Оларын оттын жәбігі білігін әйеқа геолого-разведочный факультет тұғынан әйеқа әйтінер әйқпіт. Осколаны битерәтчілерге пітністақ кәм үйінен тұрары бұйыл документы тұтары кейін қамығыета әбесейін сүйірбәс күніттен университет қылабының корпуғығар абитуриенлерге орто анал юрағай битерәтчілерге анын сегеті. Геолого-разведочный факультет 1990 сылтан бетті қатут 5 сыл ұстата күн бүгін. Алты кафедраны, оны тағынан сепет қоппыл испеселеге иден тағарық сұрықтан арас лабораториялары көрелетір. Білерпек күрдік 5 сақыбы сера әлбәк сирбайынан білдер. Онтығай бұд ұлыған стратегикті сыллақ, для развития региона ұлық важны. Әлген беге факультет профессията специалистра бартыс простақтар, оның ұлыған перспективалақтар. Сылынай үйрақы тұттарсы тағымын көрдер үйде үшігей, үйрақы керәшілер мұңдур кірабалары математикаға отутағыз, нұтшы тұлығар онына физикаға отутақта болықта. Бюджетный оғлы бітер төлебірі соғы үйраққа бұйыл 111 месті ұланыны. Онтон сүрбе вере нефтегазовы деліден, бейгені прикладная геология, тюрдан технология геологической разведки, онына сүрбе нефтегазовая техника и технология деген балыр. Факультет промышленностька тугуланар бөдөн компаниялар кытта ыкса үлелеһер онун үленен хачылдыгыны сүз бүрүгөн тиер тарбакка батынар факультет болар. Онда бийинки уланы үйрөк кемигер үйүс түрдүс курс кенеттен производственный практикалар дене балыр. Устенер ол практика барандар үлелилер зарабатывает, самое главное. Онда ондан жанатын бээлерин көтөрүлөр, билселер компаниятары, онда эбек па студент характеристикалар келетчи. Бул студент үчүндү көлөлөтө, билер, сатыра, бәктілер, әлген 2 сылларығыр әйті бастығы практика неттен, 2 сылларығы кендіреме ол жы компания тауыд. Ол компаниялар бітер-бітер кенеттен олару үлі алалар. Бұ компанияларға үлелерге ұсты жуын әбі үріқтәйін курстары асып болуқта, маныңға факультет сөтті ұсловияның тәрігер. Бітеріне кендақтарына бүндіуденнің порядқы ұлқан барлақ ұлқтаны бейкендері басы өртендік, категория В ицы беремет. Бұрылы ұсқылықына служай дүргі, елімінгі, проекттерді самы главны проектирование, руководство, инженерайте руководителі. Жағылық ұлақан компетенциялар надалар, оны бардың беге беремет. Ол үніктен беге де автошколы сұлқыны тәкәсет түрет, әлің беге басқы өртендерді. Сегілі ғифу сайтығыр абитуриент үден салаға керен әлбәғы етікі құруй ұлы қысы көскөтін ұсы жоан бағалы қапсыбат көгінігер кеме телебой местелер бағаларын ұмыз ұқта. Қолыр ұлған дәректелер дұу или муниципиальны образованиялар қолыр районы кендер месте берілдер ұсы еңі. Ол абитуриент керен өрінлер, оны бітерден ол дөйді тұғар или бол тәртті әулелі өрір. Пиріне компания бар тұру кеме қойту оң жап, дауы етіқаны бейхе барды әрдеттен ұжы келендады, местебетін бар сықпынды. Оны ұланы әрді қайылары бұдан үші болыр. Әрді ұжы администрацияны тіковсетен, доғарда қайылары бұдан үші болыр. Оның абитуриен петнестақ кәміне тұқ бар, санағын, күйіскін оқын, ұран тұран петнестақты қылыстен сүйбәлейбіт. Карина Семенова, Семенов Анасиев, Дмитрий Сергучев, саңа күн.